Kua whakaae te topatahi o mua o Te Kapa Ōpango a Andrew Mertens ki te tono a Te Taura Whiri i te Reo Māori kia tū ia hei amorangi i te reo Māori ki te marea hei Te Wiki o te Reo Māori e kainamu mai nei. I haere a Te Ōkiwa McLean ki te tūtaki atu ki a Mertens, otirā ki te whakarongo atu ki wāna kōrero. He toki whutupōro nō mua, kua tahuri hei māngai mō Te Wiki o te Reo Māori. It's been a fantastic goal kicking display It's from our him. distinguishing feature really worldwide, our, our Māori culture, and I think uh, probably we can all do a lot more to, to embrace it um, along with the language. Because te reo Māori is New Zealand's language and we must do more to normalise it. Ko Andrew Mertens te kanohi ka kitea i runga i ngā whakaaturanga whakatairanga i te reo mō Te Wiki o te Reo Māori, Hei tāna e nānahu ana te rongo ake kāore i te tika te whakahuatia o ngā ingoa Māori e ngā kaiwhakataki hākinakina. I notice with the commentary team we make a huge effort to pronounce Argentinian names correctly, you know, South African names, the, the Dutch South African names, we, we want to pronounce them correctly and yet we don't seem to make the same effort uh, with our own. He ai ki a Ngāhiwi Apanui, Tumuaki o Te Taura Whiri i te Reo Māori, Ahakoa te hapa mai, te tika rānei o te reo, ko ngā momo pēnei i a Mertens te kaitō mai i a Nuipuku mā, ki te ako i te reo. Mēnā e hihana tāua kia reo Māori katoa te whenua nei, ngā iwi o te whenua nei, me whai wāhi ngā tāngata pērā tonu i a Andrew Mertens ki roto i ēnei momo kaupapa. Hei aha, hei akiaki i a Aotearoa whānui ki te kōrero Māori. Hei āpiti atu i kōrero Māori a Andrew i te wā e tamariki ana ia. I grew up in a Māori town called Tuahiwi in North Canterbury and was speaking Māori till I was 11 and I guess just fell out of the habit and it's it's been a bit embarrassing at times. Engari mā te aha i ngā kupu torutoru noa nei. Some of the basics I remember like kia like kei te pēhea and you know ko wai koe, ko wai Ko wai tō ingoa and, and, and stuff, ko Anaru taku ingoa, and maybe Grace. You know, food's important to me, as you can tell, so e tō mātou Matua Te Rangi, whakapaingi ēnei kai, and, and, you know, being able to say Grace, that's pretty much all I retain. But, uh, you know, if we can start, you know, increasing people's vocabulary a little bit, like ka mau te wehi, that's awesome, or, you know, whether it's whakamā, embarrassed or ashamed, or wawe early, just little words, but pronouncing them correctly, I think, is the key. Hei te wiki o te reo Māori rā nō tātou kite ai i ngā whakaaturana nei, me kore noa e whakapono he nui ngā hua ka puta. Ānaru e, ko koe rā te whakatinanatanga o te kīwaha e mea ana, rehe ake nei, rehe ake nei. Te Ōkiwa McLean, Te Karere.